Saba. Malinayaw ti Apo, iti kadatayo itong tanitong gaway. Kadatayo iti may kapat na adal, iti serye tayo nga expose. Bagaman yan ti kaagay mo expose. Anya iti expose tayo nga na? Iti kabusor, iti aramid iti kabusor. And I hope na mayroon po tayong mga natutunan kadagiti ng palpalabas ng panagkakadwa tayo. Yan. I hope na mas dimawag kada tayo nga iti kabusor ko kag bisata na dagiti kakadwa na dagiti pasurod na kag nakita tayo dagiti wagas na umatake. Yan. Mas dimawag kada tayo kasugayang ti atake na kasugayang iti aramidon natin. Mabalin na nakita tayo kadagiti sumagmamano nga areas iti biyag tayo na dagiti nga areas mabalin ket isuti at attack yun na. Yeah. So in the last Sunday nakita tayo dagiti wagas iti kabusor kas naibingay ko kada kayo dagiti na duma-duma na sarita dagiti verbal form na sarita na isu iti kanayon usaran iti kabusor ang mga atake kada tayo. Itatamat kada tayo iti kahit ko kay ipakita kada kayo ng picture and then kasi pakita ko dito yung picture, ikan yung man istorya na when no, ibaga yung man, anya iti, ibang baga na dito yung picture, iti agdama nga sasaadon tayo. Kamrunaan na kat, iti adadalin tayo kat maipapan, iti panang-expose tayo, iti aramid, iti kabusor, iti bibiyag, itong kanmaysa. Anya iti panangkitang, kas umuna nga makita dito yung sarita, ay dito nga lagawan, anya iti mensahe when no agal nga mabalin nga mapindot mo. Ha? Ada nang ko niya design? Cripple. Okay? Napilay when no saan nga makapagna. Uri awan tao nga makita nga nag-advance di pa ng ito ng panang ito mo iti kay papanan iso nga iti makikita iti tao nga nakatugaw iso nga cripple kuna na jama alam pa iti makita yo comfort okay ada pagtugawan nya iti nabannog mabalin nga apandita ag tugaw ken makainan na iso nga iti comfort ano pa ha tulong, okay? Daytoy ket makatulong kadagiti marigatan nga magna. Yan. Isu iti pagluganan da ket isu iti adamot ti mangiduron wenno sa kadagiti wheelchair itatan nga pindutom lang en magna. Yan. So high tech dagiti dadto mga wheelchair tatan. Okay, dito di first. Second. Adamot lang iti wheelchair gumadan iti tao na. Anya iti parparang na datoy. Makapagnan di cripple. Ha? Makapagnan di cripple. Makapagnan dyan ang Amen. Di ba? Wala na. Nakatakderan. So, makapagnan. Praise God. Nada iti panakaagas. Mabalik. Yan iti tao nga dati nga dyan iti wheelchair. Ano ba? Waya-waya. Freedom. Amen. Panakawaya-waya. Okay, manipod mabalin dyan iti saksakitin na. When no DJ panakakripol na, panakapilay. Dito nga tao, ya, wenno anyaman iti rason no apay nga kasapulan na iti wheelchair kada ito nga picture ipapakita ng iti waya-waya. Amen? Kada iti physical mabalin nga mapadpadasan. The next. Datangan. Free. Okay? The same with the word freedom. Okay? Waya-waya. Okay? Apa? Apay nga nakunatay nga waya-waya. Pugsat tikawan na. Manipod yan iti panakakawar na ket napuksat ti kawar. Yan. So nga na waya-wayaan. Ano pa yung makita yun dito? Bandigi. Yeah? Panagbandigig. Victory. Yeah? No, dati kakastoy ket galadawan ket paisang ipakita na kada tayo ket panagbaligi with the victory. Okay? Apay nga tanay pagpakita dito ito tayo.
kadagiti naglabas na Domingo kakabsat, nakita tayo ti atake, garaw iti kabuso. Ang mabalin kada tayo itata, uray pa iti Domingo nakita tayo, may saak kadagita. Mabalin nakitang Kristiyano aknap, adadagiti pasat iti biyag ko nga adipunen pailaan iti kabuso. Mabalin nakitang di bagim nga ay addicted ak ti kastoy. Adik ak pailaan iti kastoy. Kaya nangasawen, adipin ak pailaan iti kastoy. Kaya kung may pakita itatangag sapa, kaya't ni Apo Diyos nga mawayawayaan tayo. Iti anyaman nga mang igigam kada tayo iti biyag. Kahit kung ibaga kakabsat, uray Kristiyano tayo, mabalin nga dadagiti pasat iti biyag tayo, nga adda iti influensya iti kabusog kadagiti nga pasat. Kahit kung ipakita nga gaputa adda tayo iti Apo, iti makinkuka kada tayo ket ni Apo Dios. The enemy cannot possess us anymore. Gamit kupa na tayo ni Apo Dios. Ngam mabalin na iti kabusor, atakyin na kakadagiti na dumaduma nga areas iti biyag mo, ket dagiti nga areas iti biyag mo, mabalin na kang influensya. Okay, ngam saan na ka nga mabalin nga tagikuaenen, apay, kupanahan ni Apo Dios. Gapukin ni Apo Jesus. Isong itanta, iti may sa naadalin tayo makayat kong ibigay. Ganda ito yung ministry na araramidan dagiti dadto mga kakabsat iti Apo, papastor, pininayaman ni Apo Dios, na kayat kumat nga ibaga wenno isuro kada tayo. Dayto nga ministry, dayto nga ministry kakabsat, ket isu iti maysa a mabalin nga usaran tayo, tapno dadaulen, i-dismantle tayo, pirgen, puksaten tayo ti amin nga aramidan iti kabusor, iti biyag tayo. Anya daytoy nga ministry. Isu ti healing and deliverance nga klase iti ministry. Panakaagas ken panakawaya-waya a klase iti ministry. As nakita tayo dagiti naglabas nga panagad-agal tayo, may isang atatakyan iti kabusor ken iti health. Ngam kunat karuden saan dam kumang mamisinterpret saan na amin. Possible nga dagi dadto mga umay kada tayo, gaputa saan tayo nang inaywanan nga talaga di bagi tayo. Isu nga napadasam iti UTI, kanayon kamot nga mangan iti na Afgan, kanayon kamot nga mangan iti Chichiria, ken dadto mapay, isu nga napadasam dayjay. Anya, sa baliwat talaga nga dagi dadto mga saksakit nga makita nga aramid wenno trabaho iti kabusor. Dagiti sakit nga apan ka iti panagpa-check up, awan iti makita da nga resulta when clear ba amin. Nagpa-laboratory ka, aminan nga laboratories in-undergo yung awan iti makita da clear amin, nasayaat amin, nga madalat na marikrik nam. Possible ka kabsat nga nagijay ket anya atake iti kabusor. Kaya't ni Apo Diyos nga mawayawayaan. Kaya't ni Apo Diyos nga maagasan tayo. Now, numan bilang itinapagpadasang masaksakitan normal lang iti panagpunang. Sipon, uyag, ganda dumapay, kahit kung nga ipakita, kaya't ba't lang ni Apo Diyos nga maagasan tayo. Amen? Ang mabalin nga ni Apo Diyos, directly nga agasan na ka, iti ikararat mo di bagim, when nagikararan ka iti kabsat iti Apo directly, immediately nagasan na ka. When saan possible nga usaran na dagiti kakabsat nga adda iti medical na spear, tapno iti kastangay iti agasan na tayo. Okay, saan tayo mat nga kung i-deny nga adda iti inkabil ni Apo Diyos nga doctors nga mang tamin kadagiti na duma-duma na anayan din saksakitan tayo. Yung pwede ko kaibaga, kasapulan tayo amin iti healing. Okay? Adaman iti likudan iti kabusor rin yung mapatpadasang meno saan kasapulan iti healing. Dahil deliverance ket nakaturong daytoy kakabsat iti panakawaya-waya panakadeliver tayo kadagiti amin arami den ti kabusor iti biag mo. Meaning to say, addan iti foothold ti kabusor iti biag mo kadagiti area ti biag mo. Addan ti sariked. Kahit nang asawon ti sariked kadagitoy dagiti tengel iti kabusor iti biag mo.
Doampay nga di maikaikat, kayat mo man nga maikat, nga agsubli-subli ka lang nga mga aramid, di kayat ko mga aramid na kahit nga sawan ada sa rikad-kad ti nga busurken ka. Akasapulan nga mapirdi na ita nga sa rikad-kad, tapno iti kasta, mawaya-wayaan ka dita, kat maaramid mo di kayat di ako Diyos nga aramid do. Amen? So dahil iti may sa nga kaya kung maipakita dito healing and deliverance. Itata, teramidin tayo tatakat, we will lay dagiti foundations dito nga ministry. Apay, kaya kung maipakita ka dito na church, dito na iglesia tayo, we still believe in miracles, healing, and deliverance. As opposed to, dahil may isang adal, when may isang takder, dagiti dagdo mga cessationism, nya dagiti saan nila amamati nga adda iti milagro panakaagas ken panakawaya-waya kadagiti padpadas ken mapadpadasan tayo iti agdama. Ti panagkunada wenno ibagbagada ket nagsis amin ng dagitoy. Kanya ti nagpatinggaan na ket during the time of the apostles na ang kalpasan na data awanan iti agdama. Ngam kada ito ni iglesia kahit kung i-submit ka tayo, we still believe in miracles, we still believe in healing, signs and wonders at the same time, we still believe in deliverance. Now, ano naging pundasyon akasapulang na maamuan tayo maipapan ka na ito'y nga tupiko wenno adal. Umuna, ni Apo Jesus tinaging modelo. May isang foundation iti miracles, healing, and deliverance. Tim umuna ken kang runaan nga nanging model daytoy ket ni Apo Jesus. Now, ada naging instances iti sasaw ti Apo na makita tayo nga ni Apo Jesus nangagas. Nagaramit iti milagro. Nagpaksyat kadagiti demonyo. Okay? Sino nakabasa kada kayo iti Gospels? Anya dagiti Gospels na makuntunan, Matthew, Mark, Luke, and John. Okay, no basahin na dagitoy nga accounts kakabsat, makita yung halos nga adi istorya iti Matthew, adamot ijay Mark. Adi Mark, di istorya iti Mark, adamot lang iti Luke, ken adamot lang iti John. Agsasabali nga perspective, actually iti pakpakita na on the same nga istorya. So kakunada nga Matean view, Markan view, Lucan view nga kunada iti theological nga class iti panagadal. Now, iti Mark chapter 1 verse 29 to 34, ada iti maysa nga adal ditoy nga kahit kung ipakita. May isang istorya ditoy. Kunana pimanaw da adagos iti sinagoga ken nagturong da iti balay ni Simon, ni Pedro atoy ken Andres. Kadwa da Santiago ken Juan, kadwa da Santiago ken Juan. Aggurigor idi ti babae akatugangan ni Simon, ni Pedro, ni mother-in-law na. Ken agit idda. Apaman na simpangpet ni Jesus, imbagaga ken Juan ti kasasaan ti masakit. Napan ni Jesus iti ayat ti masakit, inigawan na ti ima na ken tinulungan na abumangon. Naawan agagos ti gurigor na ken sinerbian na ida. Okay, first, kahit kung makita tayo dito'y in modelo ni Apo Jesus iti panangagas. Babaan iti panangagas na di katugangan ni Simon Peter. When no, di katugangan ni Pedro. Ituloy tayo. Verse 32 to 33. Iti nakalnegen ti init iti dayta nga aldaw. Nagdudupudok dagiti tattao iti dayta nga lugar. Iti sango ti balay nga ayan ni Jesus. Di balay iti katugangan ni Pedro. Umay iti nagadungan tattao. Itatta iti napasama. Impanda ken kuana dagiti masaksakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Anya dagiti sino-sino dagiti nya panda? Dagiti masakit, linuganan iti demonyo, kuna pay na. Okay? Tapos iti 34 kuna na pinaimbag ni Jesus dagiti adu nga agsagsagaba iti naduma-duma akita ti sakit. Anya narabit ni Apo Jesus din nakita na dagiti tattao. Pinaimbag na. Kahit na nasawad modelo na. Isuna mismo iti nanging modelo iti panangagas. Ta isuna mismo inagasan na dagitoy
at ang tao. Anapay inaramid na, kalpasan na inagasan, nagijay nga masaksakit, pinaksyat natin adu a demonyo. Okay? At iti pinaksyat ni Apo Jesus the time. Ngam di na pinalubusan nga ang sao iti demonyo taamuda iti kinasiasino na. Okay? So nangagas ng paksya in modelo ni Apo Jesus. Next, Mark chapter 1, 21 to 28. Kasto iti mabasa. Demting ni Jesus, ganda iti adalan na ti ili a Capernaum. Iti aldaw a panaginana, na panagisuro ni Jesus iti sinagoga. Nasdaaw dagiti nagdenggeg, gapo iti wagas ti panagisuro na. Insuro na ida akas maysa at naadaan turay, saan akas kadagiti maestro iti lintag. Pagamuan, siyempre ti sinagoga iti maysa a lalaki alinudaganan ti dakes ni Espiritu. Okay? Bayan nga gisursuro ni Jesus, di sinagoga, ada ti siyempre mga may sa lalaki nga day tinaglugan ken kuana adakes Espiritu. 24. Ani ti gagarang kada kami Jesus at taga Nazaret kunat ti lalaki. Ngam actually day agsaso ken kuana ket day nanglugan ken kuana. Indikis na. Imay ka kadi nga magdadael kada kami. Amam ka si katinasatuan nga imbaon ti Dios. Kuna ni Apo Jesus ken kuana agulimag ka intugnar ni Jesus iti dakes ni Espiritu. Rumwar ka iti dayta a tao kunana. Ket ti dakes ni Espiritu pinagkuyag-yag na ti lalaki. Kagakay dagitoy nga babalin nga makita tayo ka dagiti tao nga madil-deliver nga naluganan iti dakes ni Espiritu mabalin nga kuyag-yag. Kunana ditoy pinagkuyag-yag na iti lalaki imkis iti napiksa ket rimwar ket kuana ti dakes ni Espiritu. 27. Nasdaaw dagiti tao ken nagsisindalud anya daytoy. Maysa kadi abaro a panursuro. Adaan daytoy a tao iti turay nga magbilin kadagiti dakes ni Espiritu ken agtungpal da ken kuana. Dagos a nagdinamag ni Jesus iti amin nasuli iti probinsya ti Galilea. Ni Jesus tinangi modelo. Isu na mismo iti nangaramid. No apay nga mamati tayo pay laang iti kastoy nga ministry gaput taada iti sursurutan tayo nga ulinan ni Apo Jesus day. Now no adamen tayo actually iti gospel, most scholars enlistada when in-identify na nga around 37 distinct miracles iti inaramid ni Apo Jesus within the span of 3 years. Distinct agsasabali nga klase iti milagro panakaagas ken panagpaksat iti demonyo iti inaramid actually ni Jesus. Nangagas, nagpaksyat ken dumapay nagaramid iti milagro. Nabalagip yun iti pinakandang number of people, men nga 5,000 malipod lang iti sangkabastit nga tinapay ken ikan. Milagro desay. Sino nangaramid ni Jesus? So kaya nga sa in modelo ni Jesus. Dagiti types of healing na inaramid na included, dagiti awan iti saan nga makakita. Okay? Dagiti pilay. Dagiti saan nga makangeg. Dagiti paralitiko nga tattao. Kadagiti tattao nga dagiti leprosina. Nya dagiti inagagasan at the same time casting out demons kadagiti nga tattao. Okay? And beyond the gijay inaramid na dagiti miracles pa inaramid ni Apo Jesus. Raising up the dead, inaramid na dito eh. Okay? Specific nga account included the panang pagungan natin ni Lazarus. Malagip yun yan? Ang istorya na pinagungan ni Apo Jesus ni Lazarus. So, makita tayo dito may isang pundasyon dito ng ministry ket ada iti nanging modelo. Sino? Ni Apo Jesus. Iti Psalm 114 verse 12. Pakibasa tayo man kakabsat. 1, 2, 3 basa. Kunan ni Jesus, kadagiti adalan na, ibagak tipudno kada kayo.
Anya na ito nga putno nga kayat ng ibaga kadagiti adalan na. Kuna na, ti mamati kanya, aramidan ng tumad dagiti aramidan. So kayat nga nasawan, hey, ang pakpaksyatak iti demonyo, kuna ni Jesus, mga agasak kadagiti masakit, agar aramidang iti milagro, numamati ka kanya, aramidang tumad daytoy nga aramidang. So kayat ni Apo Diyos nga aramidang daytoy. No apay nga adda daytoy nga sursuro nga taktak daran tayo gamit, kayat ni Apo Diyos nga aramidang tayo. Amen. Kaya tuloy tayo nga basahin ko na when dakdakkel tupay ngem dagitoy ti aramidan na tainnak iti Ama. Iti may sa nga anak ti Apo nga daken Kristo. No aramidon dayon daytoy nga ipapaaramid ni Apo Dios, ni Apo Jesus. Mabaling nga dakdakkel pay di mabarin mo nga maaramid kaysa dagiti na aramid na idi. Anya ti kayat nga sawad sa ko kayat nga ibaga nga mas nabilbilid ka ngem ni Jesus. Apay, wen atindog di panawon mong mabaling nga agisti dito rabaw iti daga. Kaysa kin ni Jesus that time, 3 years lang. Amo ni Jesus dayay 3 years lang na nagtaengan dito matayang ikaruwak dagiti basbason dagiti tattao. Amo ni Jesus dayay. Iso nga sino nga iti mangituloy di narugyanan na. Datayo nga anak na. Datayo nga namatikin ko na. So they ka the first na foundation, iti healing, miracles, and deliverance. Second, Jesus commanded it. Inbilin mismo ni Apo Jesus kada tayo nga kalsa. Nga aramidan tayo nga ito'y nga klase iti ministry. Okay? Diyo ka di kaya, kadungtang iti tiyempo nga saanan na ni Pastor ti ayabanda tasikan. Diba? Kuya da malugluganan ni Jay, kuya da iti agsaksakit ni Jay, patayaban ni Brother Amboy, no? Dayaman ni Brother nga naganan Raymond, ni Sister nga Kastoy, apan na pagsyakan, kararag man da ito nga tao. Di ba? Di yung kayat di Jay? Na datayo nga iglesia mismo, kan amin tayo nga, agigidad na kumagan, ay nagito, amin, the GCF Church, ayaman mo. Nagigibdandan ayaban ni Isda. Diba? Kakabsta tayo nga ipakita, Jesus commanded it. Okay? Inbilin mismo ni Apo Jesus, na aramidan tayo dito eh. Matthew chapter 10 verse 8. Kunana ni Jesus, kadagiti 12 nga adalan na, di context na ato, kadagiti 12 nga adalan na, di pangibagbagaan na. Kunana, paimbagan nyo dagiti masakit. Okay? First na bilin ni Jesus dito, kunana, pag-imbagan nyo dagiti masakit. Pag-ungaran nyo dagiti natay. So nagrigang mga pastor. Yung sa timbagan ni Jesus, kadagiti adalan na. At yung may isang natay na minsan, dahil nagpakamatay ng kabataan, may istorya dato yung kinimutan. Napanak early in the morning, sakti may isang kakasapaan na napan, ginagbuktal nga dating kabataan tayo, nga pumay dito yung nag-transfer di bangi. Idenda aki dyan nakatugawak na, talaga na tayo. Nag-doctor na rin. Ako, impress na ako Diyos ni puso, numatik na sinurog. Nadatang tao that time when Isaiah, na duwa ka lalaki, sa bali lang naginaganak, kung natin impression, ikararag mo kat ideklarang iti life. Hindi ba, ano impression ko na? Numati mapasamak, Lord, di ka babaina. Ikinitak di reputasyon to. Saan hindi bagbaga ni Apo Diyos naman ko'y kararag. Kurang di pamatik that time. So saan ko inaramid. Nung at actually, there's a conviction na you pray for him. Speak life. Nagbukol. Speak life. Nung madi kinaramid, mabuti na. Hindi nagawid ako. Grabe nga, didaksan, di marukong ko apin natin kinaramid. Pagka kinibagay, si kamit ko na. Nainaramid ko siguro, ada na pasama. And it's a big miracle perhaps. Kung saan ko inaramid. Mabuti na. Nagbase akyenti ka ba lang, tatikot. Tawag lang na ron, kung Lord di kaya. Tapos may kararag kong agungar ito, abiyag, saan na nagbiag, tisak iti, katawan ti tao. Nakabase akyenti.
rupa, yan iti reputasyon ko. So nga saan ko ngayon namin. Yaka mo no adagiti instances mo titibiyag yung impression ni Apo Diyos ket ti minarami. Ako nang baka saan mga mapasama ako. Di kababain lang. Yung itibilin ni Apo Jesus, kadagiti adalan na nga muna, pagbiagin siya dagiti na. Ano ti makita yun? May isang nga congregation. Araramidan na dahil kat adat ikararang tayo mas magirigan ka na biyag. Ano makita yung resulta? Baka may amin nga tao na gusto to instant evangelism. Why? They have seen somebody who rose from the dead when you prayed for the person. Can we do that? Yes, in the power of the name of Jesus. So ano dahil pray, samot na amin ang nagbibiro ka na tayo, na nandiyan na tayo dito, tamay ko manikarara. When there is impression, that's the time you move. Nung naawang impression, mating nararamidan, pangayatan na talaga ni Apo Joseph na matay, ikarara ko man, agree ka in Jesus' name, kung kunang i-check, anak, talagang itudig ko na matay. Apo Diyos ka na. Kura niya tanong di tagpakpak nagkag, malmalam ka nagbanbandar, away. Iso nga balintay nga discerning, pagbalint tayo ngayon nga managdagdag jay leading ni Apo Diyos nga, pwede ito ikararan. Kahit kung may pakita, itipan nakabalik kung kada ito na tao. Kadagiyan, naging times nga kasakulan tayo maraming. Saan tayo kapag panunutin jay rupa tayo, jay reputasyon tayo, jay panunutin tayo, jay mabaling na aramidan ni Apo Jesus, kaday jay ngabiyan. Amen? So, pagungaran nyo dagiti na tayo, agasan nyo dagiti at kukutan. Oh. Binandaran ni Jesus, dagiti adalan, agasan nyo dagiti at kukutan. Dagiti adaan sakit. Kuna na, paksyatin nyo dagiti demonyo. Sa dagiti times, I think 3 years ago, nadapay lang iti kunang watil-watil na pastor. At na kayo kanyang katadagiti malugluganan dita na ganang elementary. Minessage da actually, pastor, may kaman, nadagiti ubing-bigat, malugluganan da, kahit dapat tumpuakan dito yung second floor, tadakan mga awis kadakwadan na tumpuak, mo yung madipnap naman. Apay, tig nakasagana. Amok dyan ko, adati baso. Sumadik naman. Kasigurado na noapanan ni Zay, ibutak-tak dyan ka buso. Umay-umay ka kasi aramidom ko na. Diba? Yung actually, kahit kung may pakita, binili na tayong amin ni Apo Diyos. Ni Jesus. Binili na lagi adalan na nung muna nagpaksya. Okay, ipakita ko in the long run, habang agad-agad tayo, noan niya iti resulta na dito itibiyag tayo, no arabidin tayo. Okay, makita tayo ito saan kailangan itatatay. We are laying down the foundations of this ministry. Okay? Because di nga anda iti kayat di pusok talaga iti Diyos na ikabit iti pusok na amin tayo, we move in this kind of ministry. Amen? Nasaan mo nga kasakulan ni pastor when the leader na umay mangikararat di masakit na kabalay mo kas pangarigan mo masakit. Sikat na mangikararat. Diba? Ada iti na demon process di abay mo nga balay di mo na ayaban ni kapsa, sikan, tapay. Adan na na-train ka when no, naadalan ka. Okay? Kaya kuna na nito ay awan iti ipabayad yung ti inawat yun. Anyaman nga inawat tayo kano, saan tayo mapabayadan? Okay? So nga napan tayo iti ministry nga kakastoy, pamoy kararag, tumanaw ka. Sabi, peka di ka pala buman. Ikaw ka lang, ha? Kasi nangalang pa sin faith kung bakit pabayadan kung na anyaman tinaramit mo when aramidom sa mga pabayadan apay libre ito ni Apo Diyos libre nga ipaay mo okay di kang man na pang kami naggikararag iti may isa nga ubing then nag-redeem iti langit at ito actually nga di kami nagdawat di kami nagdawat kung may kanyang di tao
Ni abi, matindi kami nga kalalang na. Sige, pastor, maglang nga pagpayo, paggasolina, medyo na yung naggapan nyo, kung ano. Saan na ron? Ngayon pilit na piman, kung na, ipawitan kini Pastor Andrew. Napawag kini Pastor Andrew. Pastor, si kakanaw. Ay, mati-mati, itan mo kini Pastor, mati kami agam-awa. Kasi mo natin magana, so nagsubli ka na, Pastor, si kakanaw. Ay, mati nga ron, kung nakasta di kami agam-alangan, kung na nakasta. Pasti kami, nisubli yung alang. Hindi pa nga na daya, medyo nag-diskanso ako sa ngayon alak, baka masaktanin kita. Iman nagkapungat dyan, ti puso na naman tayo. San nga na kami itinag-ibang ng ikan na kami. So ngayon na lang, tapos tinagawin kami, then ko kini Pastor Andrew. Kanya mo. So, pati dahil ni Apo, anya man tinted ni Apo, Diyos ka dati, di tayo pabayadan ko na. Okay? So, dito di may isang pasama. Next. Luke chapter 10, verse 1, 9, and verse 17. Kung ano dito'y, kalpasan na ito'y pimili ni Jesus itipitupulo. Sa bali ni 12, pitupulo kat duwa pa'y alalaki, ibaon na ida asag dududwa. Tatlo mon unadang amapan ititunggal ili ken lugar apapanan nanto. So, ada iti advanced team ni Jesus. Kadagi jay lugar na papananan, baban iti panagpili na iti pitupulo a lalaki. Inbound na muna na isoda by toast, by pair. Tapos iti imbaga ng amandar na aramidan da, verse 9, ditoy, paimbagan nyo, dagiti masakit, iti dayta nga ili, kat kunayo kada iti tao sa jay, asidigan kada kayo ti pagarian ti Diyos. Anya tinaramid da, anya dipilin ni Jesus kadapada, paimbagan nyo dagiti masakit sa jay. Tapos, second lang ngayon baga ng ag-preach kayo. Ngay bagayon na ito, ikadagito yung katatao, asidigan ka na kayo ti pagarian ti Diyos. Maalayo, na dahigibilin ni Apo Jesus nga, apan at preach, ang mangikasaba, kakuy-kuyog na dahigipo na nga, ang ikararap kayo kadagiti masakit, kat maagasan dagito yung katatao. Itata, iti verse 9, ay verse 17, kasi tinapasama. Sirarak, iti nagsubli dagi 70. Siraragsak ang nagsubli dagi pitupulo katwa, 72. Apo kinudada, nagtagragsak da. Kuna na, uri dagiti demonyo, nagtulnog da kada kami, iti pinili mi ida, itinagan mo. Amen. So nagragsak na ka nag-report, Jesus, I'm not the pinaction page, kakwa, tao nga nanubanan, alas puro siya. Siguro ka din may kapiragsak na. Hindi nga report na, di ka din nagpintas na yun. Umay tayo kikita ng kastakin because God used us so powerfully and ada dagiti na deliver, ada dagiti na waya-wayaan. Di ba nagpintas na kita nga dagiti may isa na tao nga maparpariga kat mawaya-wayaan. Amen? Dagiti kita ang ada iti asid di pusong. Ngayon kararap mo kat na waya-wayaan. Kasi tinapasama dito yung kapsan. So, pinili ni Jesus dagiti 12 nga adalan na uray pa'y dagiti 72 nga inbilin ng apan ng una kadakwada. Kenkuan. Now, tisumaro ka dato very familiar verse. Kanya, kanayon tayo naman adal kamangmangganda ito. So, dito the Great Commission. Kuna na, in kay ngarod kadagiti amin at at tao iti amin na lugar. Then pagbalinin nyo ida nga adala. Ito na yung main word. Make them my disciples. Bunyagan nyo ida itinagan ni ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Verse 20. Kaya isuro yung ida agtungpal kadagiti amin nga inbilin ko kada kayo. Kuna na, isuro yung dagito'y natatao nga agtungpal kadagiti amin nga inbilin ko. Anya pa dagiti inbilin ni Jesus? Paibagan nyo dagiti masakit. Paksatan niya dagiti demonyo. May isa daytoy nga nastil nga maisuro. May isa daytoy nga nastil nga mainayo nga dagiti isursuro tayo. Panangikasaba tayo, kasamulan daytoy kakalsa nga mainay-nayo gaya. Saan lang nga mangikasaba ka? Yes, nagpintas ni mga saba. Nga may mayat manen, ngo, daytoy nga may saking bilin ni Apo Jesus, kita ramidin tayo. That's part of the Great Commission actually.
That's part of the Great Commission. Saan mo lang na magbalilan na disipulo ni Kristo da may isang tao no di ka surwan iso na aramidan naman di imbilin ni Apo Jesus. Anya dagiti imbilin na may sa dagitoy. Amen? Iso nga, daytoy dagiti first and may kadwa nga pundasyon daytoy yung ministry. Amen? Hello, da kayo ba niya? Para tragsakan kayo na later on maisuro ka na tayo nakasatlo tayo maaramidan daytoy. Amen. Lastly, the early church did it. Foundation number 3. Uray dagiti umuna nga namati ti Book of Acts even during the time of the apostles. Ket inaramid na dito nga classic ti ministry. Saan na lang nga nakasabak actually? Saan lang? Nag-perform ka iti signs and wonders and miracles, deliverances na pasama during their time. Aramid chapter 2 verse 43. Pag-ibasa tayo man. 1, 2, 3 basa. Adu agilat ko kel pagyarsin narahit ti apostoles. Ken timmaw kadagiti tattao ti panagteng ken panagraet. Anya kano dagiti napasama? Adu a milagro, adu a pagilasinan iti inaramid dagiti apostoles that time. No kita di konteksto na dayta kakabsat, dayta di kalkalpas na nag-preach ni Peter ket 3,000 na tattao itinangawat kini Apo Jesus. Nagkalpasan na dayta na ibaga dayti verse 43. Kapunanan nga adu ang milagro ken pagilasinan ti inaramid dagiti apostoles. Amen. So even during the time dagiti apostles, the early church kinaramid na dato eh. Okay, next. Dagiti aramid chapter 5 verse 12 and verse 15 to 16. Kunana. Adu ang milagro ken datdatlag abanan ti inaramid dagiti apostoles. Ken nasaksyan dagiti tattao. Masagsan nga gurnom dagiti amin ang mamati iti pasilyo ni Solomon. So, dagiti apostoles kano ditoy kakabsat nagaramid na iti milagro ken datdatlag. Okay? Iti verse 15 to 16 kastoy. Gapo iti aramidan dagiti apostoles dagiti tatlatlag ken milagro nga mapaspasama na ipan dagiti masakit ka dagiti kalkalsada. Nya, napan dagiti masakit ka ada jela nya pan dagiti kalkalsada igit ti kalsada. Tapos kastoy, na ipaigdada ka dagiti papag ken ikamen tapno lumabas ni Pedro. Tapos kung nakuray ti aniniwan na lang ti manglinong iti daduma kadakwaga. Ket maagasan niya. Gasan niya. Tibag nakalag sinumbangir, nudalan ko matay ito, nagnakan nagtatinga, damasakit nito. Ada jay init, nalabasan ti aniniwang jay paralitiko, timak doon. Tibagbag nakakatatak na naman. Kasi pasama kini Pedro. Niya, aniniwan laan. Ket grabe iti mapaspasama nga milagro kagabsa. Manipod ka dagiti ili akabangibang ti Jerusalem, inyeg dagiti tattao dagiti masakit, ken dagiti adaan iti datos ni Espiritu ket imimbag da amin. Amen. Imimbag da amin. Praise the Lord. Dagiti aramid chapter 8 verse 5 to 7. Basaan niyan to ulit dagito yung basaan ulit ay basaan tagta ko na si Manov ni Felipe iti kang runa na syudad ni Samaria. Ket inkas kasabanan ti maipapangkin ni Kristo take note. Nagkasaban ni Philip. Verse si papasnag dagiti tattao dinngeg iti mensahe ni Philip gaputan nadamag daken mismo ang nakita da dagiti milagro nga inaramid na. Si ni Philip sala nga nagkasaba nag-aramid ti milagro in the name of Jesus. So gapu daytoy nga napaspasamak dagiti tattao nga makakikita mas aro pa iti nga nagdungeg na. Mas aro pa iti nga naala di attention da nga nagdungeg kini Philip. Anya? Kitaon ka din. No da tayo ket anak ni Apo Dios. Dapat tayo magiburay ket sumurot ka da tayo di power ni Apo Dios. Kita dati mapasambag na dadabnak ijay. Uray dagi tattao nga di na kayat ti dungeg umay dadungeg. Kusta? Tapos ko na
Verse 7, naging ikis aripon naging idapos nga espiritu iti adu analuganan at at tao. Adu pa'y tinaimbagang aparalitiko ken pilay. Praise God. Dahil Apo. Yan, dagiti early church na nakamit na dagito eh. Aramid 14 verse 1 to 3. Kastamon iti napasamak iti Iconio napanda Pablo ken Bernabe ni Barnabas. Iti sinagoga ken adu nga Hudyo ken Hentil iti nagbalin ang mamati gapo iti napintas a panangasabada. Take note kakuy-kuyog di panangikasaba, di signs and wonders. Saan lang nga mangikaskasaba dagitoy nga apostoles. Yang adda dagiti Hudyo asaan ang mamati iti kaskasabada. Sinulbugda dagiti Hentil ket sinabidungan da ti panpanunod da abumusol kadagiti kakabsat. Nabayat ang nagtaog sa Jeda Pablo ken Bernabe. Si tutured nga nagsao maipapan iti Apo, pinaneknekan ti Apo apudno ti mensahe da maipapan iti parabor na babaen iti panangted na iti panakabalid na nga agarabid iti milagro ken pagilasinan. Inted ni Apo Dios. Kay daytoy nga kabailan, daytoy nga power kada daytoy nga tattao. Tapno iti kasasandalaan ng preach. Di iti panag-preach da kakuy-kuyog na iti signs and wonders. Iti purpose dagdag mapanagnikan da nga ay pudno da. Nagtao iti Dios na. Okay? Kanda duma pa yung verses iti sasaw ti Apo. Acts 3:1 to 10. Acts 9:32 to 42. Romans 15:18 to 19. Hebrews 2:4. Ganda dumapay ng verses. Ni Jesus in model na. Binagdaran na tayo. Nagiti umuna nga namati yung Book of Acts in narami na. So kaya nang harap kasawan kakapsa, even as thou. Kaya ni Apo Diyos nga, move tayo iti kastoy ng klase iti ministry. Nga iti panangikas ka sa bata yung kakuy-kuyog na kumakakabsa. The signs and wonders, bilagro, panakaagas, panakpaksyat ka, di na duma-duma na elemento when no arabid when no dakos ni Espiritu. Tarigagay iti Apo kakabsa na mapasamak da ito'y iti bibiyag tayo. Tarigagay ni Apo Diyos na amin tayo mag-move iti kastoy na klase iti ministry. Amen. Say amen. Iti datuma nagbigat sa among pastor. Nung saan actually? Saan? Apay, tikadakkelan na kadwang ni Apo Diyos. Amen? With the rise of science and technology, dagiti tattao agururay ka kadagiti tattao nga inayaban iti Dios. Kadagiti tattao nga insalakan iti Dios. Na agbalin nga panaka-instrumento na. Dito'y rebahog iti daga nga mangisaknap iti ebanghelyo at the same time babaoy iti bilag ken panakabalin tinagan ni Apo Jesus. Itatati sa tunsod dayto. Anya iti pinaka-epektibo awagas to win souls and make disciples. Ano di panakunayan? Dahil pinaka-epektibo awagas na manggawat ka dagiti tao nga mapupukaw. Ano di instructions intad ni Apo Jesus ka dagiti adalan na? Iti imbaon na ida to impact the world. Ha? Kaya kasano tayo man nga agaramid iti long-lasting impact, iti lubong na kaadaan tayo. Kasano tayo nga agaramid iti long-lasting impact, iti komunidad tayo. Kasano tayo nga agaramid iti long-lasting impact, iti ili tayo. Kasano tayo nga agaramid iti long-lasting impact, kadag iti nasyon na kaadaan tayo with the gospel of the Lord Jesus Christ. Kasano? Kasano tayo nga i-validate when no panagnagan ti mensahe nga ibingbingay tayo. Kasano nga nga inaramid da ito'y dagiti umuno na ni Apo Jesus. Kasano nga inaramid da ito'y iso na ito. The Jesus way of evangelism. No da tayo nga namati iti Apo,
We move in signs and wonders as we preach the gospel. Those people nga makanggad ka datay mamati da ured dagiti tattao mo tumartaray iti mensahe no makita da dagiti aramidon mamati da. Yan na panan ni Kalman. Una na diyan gamit kami. Pastor, ayaban na kayong tumani. Saan lang ka dito yung first the last pastor na ayaban na kayong tumani. Sinaikan na iti tarigagay. Naikan na DJ naala DJ attention da. Gapod DJ panakabalin niya ako Diyos. Na nag-garaw mismo ka DJ nga family. At that time, itikalman ang moyo sa bayat na nagikararag. Kunak da ito yung ministry. Aramidan tayo agi-share ka Andrew iti gospel. Din sa bayat nagikararag. Nag-share ni Andrew iti gospel, ni Gilbert intercessor, para kararag, ilikliko na niya. Okay, para kararag gusto na ni Gilbert, ay ni Pastor Andrew tinag-preach iti gospel, itinalpas ni Andrew, in-conclude ko yung preach na pinag-awat ko, nag-iingat at tao, kini ang Jesus. Kung nakadawada, this is the pundasyon at lumapadas ng may panakabali niya ang Diyos. Kasapulan ng isuko yung ibiyag yung kini ang Jesus. Awan marami na nadadyayin. And at the same time, napadasan tayo, then mapagpadasan tayo, di pa nakabalin iti ako. Tapos di pa nag-ibanghelyo, di pa nag-disipulo, iti wala kasi naramid ni Apo Jesus. Ramanan na iti pa nangikasaba iti ibanghelyo, na agdaan kadagiti kakuy-kuyog na apagilasinan, datdatlag, ken pinagulong. Amen and amen. Ito saglit basa ka kapsa. Kahit kung kitain tayo ulit, dahil ito'y Matthew chapter 10 verse 8. Nakuna na dito'y, paimbagan niyo dagiti masakit. Pagungaran niyo dagiti natay. Agasan niyo dagiti at pukudal, ken paksyanan niyo dagiti demonyo. Kuna na, awan inbayad yu iti inawat yu. Ngarod di yu pabayadan, ti ipaay yu. At dapat iti ipaay mo, no awan mo ti inawat mo. At dapat ti maitad ko, no awan mo kanyak dahi nga balan. Maitad ko ba iti bato nga bilog, naawan mo iti bato nga bilog kanya? Sana na. Ti maitad ko lang di banat nga dahan niya. Itata. Anya iti na-receive mo iti ako nga mabalin mo nga itad iti sa bali. Waya-waya manipot iti baso. Basta. Anya iti maitad mo iti sa bali na mismo naawat mo. Napanasang ba ti deliverance ken panakawaya-waya. Gamit no saan, you cannot give what you do not have. No man adda, ito no nga ipaay mo daytoy kuna na saan mo nga ipabayadan. Libre nga itad mo. Apay, libre nga inawat mo. Tatag sugli ako. So wheelchair. The word kanina sa introduction is crippled. Are you crippled? Maybe not physically, but spiritually. Mabaling pilay ka ng saan nga physical, spiritual. Sagkat nga makapag na. Awanan di dati nga rektam iti ako, pilay ka. Awanan di dati nga ayat mo iti ako, pilay ka. Rebellious na puso, pilay ka. Kasapulang di waya-waya. Ma-imagine mo ba iti bagim na nakatugaw dito?
Mabalin ada dagiti areas iti biyak mo. Akasapulang ti waya-waya. Maybe saan may physical. Yung spiritual. Mabalin nakakulong ka iti maysa nga ugali. Nakakulong ka iti maysa nga aramid. Maysa nga baso. Nagigala tata continuous. Iso ti mangkukulong ken ka. Iso masaan ka nga makapag-move forward. Nagserbi ka talaga iti Apo. Are you grateful spiritually? Pero saan you are experiencing mapatpadasan di makunkunan na an na yung ti physical nga talaga. Espiti rason na di ka nga talaga na makapag-serve nga pero because of the physical sickness. Crippled not just spiritually but physically. That's why it's hard. And you want to get out. You want to be free. You want to be delivered. Kahit mo nga mawaya-wayaan. Kahit mo nga mapadasan tipan na kaagas. Kahit mo nga makarapso. Kalay nga tanggal hindi ka buso. Kahit mo iti kahit mo deliverance. And we bow down our heads. Saan ko ka mo iti sa adong iti agdama? Anyaman nga klase iti panakapilay iti sa papadpadasan. Kaya ni Apo Diyos na waya-wayan. Nakakulong ka, iti maysa nga ugali, when maysa nga bisyo, saan ka makarwar-karwar. Jesus, kaya na nga mawaya-wayan ka. Spiritually, pilay ka, taawanan di dating na turigkat, hindi pa nagsabi. Awanan di dati nga ayat mo iti Apo. Kahit di Apo Diyos may sublagay na. So, malagpag kita tayo. Dawatan man ito may kayo dito sa nag-i-person worship tayo. Takantaan tayo ulit madam-dama din sa'yo. Nagsagana kayo na. Kantaan tayo na dyan ang tanta ko natin, Lord. Agasan na ka na ito ni Eric's TV. Isublima ako di ayat ko ka. Agasan na ka po, iti na spiritual na sasagad. Agasan na ka po, Diyos. Iti physical na mapagpadasa. Kapsat, kahit niya ako, Diyos, na mapadasang di pa nakabalin na itatanag sa mo. God wants you to be healed sa langit na pisikalan, uray way, iti na spiritual. Kaya niya ako, Diyos, na mawaya-wayaan ka. Kahit na niya ako, Diyos, na mawaya-wayaan ka, manipot iti kinasadot din ang puso ng serbi. Kahit niya ako, Diyos, na mawaya-wayaan ka, manipot, kadayta nga bisyo, saan mo nga maikay-kat. Kahit niya ako, Diyos, na mawaya-wayan ka, manipod ka dahil nga addiction, ka nagtutunggal kang kaagingganan ito. Kaya't niya ako, Diyos. Kaya't niya ako, Diyos. Oh, yes, Lord. Kantaan tayo. Tawatag hindi pa nagtakder, hindi makabail, hindi saan na makabail, okay lang. Kantaan tayo dahil. Kas kantaan tayo, palubusan tayo maaga, ni Apo Diyos na garaw ka ng itibigay.
Agasan na nagiginastin nga maagasin. Suling kanya Personally kanya, rasa ko. pilay ka ng putaman ni Ayan niya. Di ba nga mga puagasan na suling kanyang nagibig kapagbanag si Pilipinas. Suling kanya di presensya mo ako. Yes, Lord. Nasikat masapul ko. Isuling kanya Come on, church. ipiling mo. Mas kantao dito yung mga Isuling kanya agasan na. kapaling mo. Isuling kanya di mo na kaya. Agasan na kami ako. Oh, Diyos, Waya-wayaan na kami ako. sa pagkaya'y iyak-iyak, lumawan ka, ito'y puso. Sa pagkaya'y umadayukin ka, O Diyos, masapul ka. Pagmakaya'y iyak-iyak, lumawan ka, ito'y puso. O Diyos, masapul ka. Expose. Sige lang. Anya itipilay na klase itibiyang na mapadpadas. Spiritually kani with the physical. Anya ka klase iti sakit. Iti sangsangwang ditentama. Physical, spiritual. Kaya ni Apo Diyos na maragasan. Awanan din na spirit na panagserving kitwa kaya ni Apo Diyos na isunod. Aga ka iti addiction na klase iti panagbiag kaya ni Apo Diyos na mawaya-wayan ka. Oh yes, Lord. Sumiling kanya. Rasa mo, suling kanya, hidayat ko, suling kanya, tipisensya mo ako, kasikat masapul ko. Sumiling kanya. Isuling kanya, tipiling mo. Yes, Lord. Isuling kanya, pagkakabalik ko. Isuling kanya, di mo na kayat ko. O Diyos, sayahin na. Sa pagkaya'y iyak-iyak, tuwawan ka, ito'y puso. Sa pagkaya'y umatayukin ka, O Diyos, masapul ka. Sa pagkaya'y iyak-iyak, tumawan ka, ito'y puso. O
iti panakakripol, panakapilay, mapadpadasan na. Umay tayo si Papa kong babae, di ako itantangan na. Dawatan tayo ti amo, ti panakaagas.